saudara yang saya kasih dalam nama Yesus, jumpa kembali dalam ibadah online kita pada pagi hari ini. Mari kita mempersiapkan hati kita untuk menyembah Tuhan. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Roh yang hidup mengalir dalam diri kami. Glory bagi nama Yesus. Glory bagi nama. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Terima kasih. Roh yang hidup penuhiku, mengalir dalamku. Haleluya. Jiwaku tenang, jiwaku
bagimu Tuhan, glory bagimu. Terima kasih Bapa buat pengorbanan. Terima kasih Bapa yang kudus, kami bersyukur buat masa yang indah yang Kau berikan dalam hidup kami ya Tuhan. Dan pada saat ini Tuhan, kami siapkan hati kami untuk mendengarkan firman Tuhan. Biar Engkau bekerja, biar Engkau menjamah setiap kami yang ada di rumah untuk mendengarkan firman-Mu dengan penuh kehausan akan Engkau ya Bapa. Engkau jamah, biar firman-Mu akan bertumbuh di dalam hati setiap kami, menjadi tanah yang subur Tuhan, sehingga setiap benih yang ditanam Tuhan akan menghasilkan buah. Terima kasih Bapa, kami serahkan semuanya ke dalam tangan Tuhan. Di dalam nama Yesus kami berdoa. Amen. Shalom dan selamat pagi, dan puji Tuhan kita boleh bertemu kembali dalam
ibadat online pada pagi hari ini. Dan saya percaya saudara, di tempat masing-masing, walaupun kita beribadah di tempat daripada rumah masing-masing, saya percaya saat 2-3 orang berkumpul dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Dia ada di dalam tengah-tengah kita. Amin. Amin. Percayalah bahawa dalam pagi hari ini kita akan diberkati lewat firman Tuhan. Saya percaya tadi pujian penyembahan telah menjamah saudara, hingga saudara telah dipersiapkan untuk mendengar firman Tuhan supaya memberikan kita dorongan, motivasi, galakan lewat firman Tuhan ini. Haleluya. Dan jangan lupa kita juga akan mengambil perjamuan kudus pada pagi hari ini. Dan saya percaya kamu telah membuat persiapan roti dan juga biskuit dan juga air anggur ataupun jus supaya kita boleh mengambil untuk memperingati akan pengorbanan Tuhan buat semua antara kita di hari ini. Haleluya. Mari kita memegang roti dan juga air. Mari kita menutup mata kita dan kita berdoa di pagi hari ini. Terima kasih Tuhan Yesus. Puji nama-Mu Bapa. Haleluya, glory. Terpujilah nama-Mu Yesus. Terpujilah nama-Mu Tuhan Yesus. Kami bersyukur kerana kesempatan ini. Bersyukur kerana Tuhan begitu baik. Bersyukur kerana Tuhan dahsyat dan luar biasa. Terpujilah nama-Mu Tuhan. Terpujilah nama-Mu Yesus. Haleluya. Rabba sikirianda, rabba rianda. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Puji nama-Mu Yesus. Terima kasih. Haleluya. Sementara kita memegang roti dan air, saya mendoakan untuk berkat Tuhan buat perjamuan ini. Haleluya. Bapa, saya mau menyerahkan roti yang melambangkan tubuh-Mu Tuhan, yang telah terpecah belah, yang telah terluka bagi kami. Hamba serahkan juga Tuhan air ini yang melambangkan darah-Mu Tuhan, yang telah tercurah bagi kami. Bapa, saya berdoa agar berkat-Mu akan menjamah perjamuan kudus ini supaya kami diberkati oleh perjamuan ini. Biarlah Tuhan akan menjamah hidupan kami supaya kami terus akan sentiasa memperingati akan pengorbanan Yesus buat kami. Terima kasih Bapa, berkati perjamuan ini dan semua kami telah berdoa dalam nama Yesus Kristus. Haleluya, amen. Terima kasih Tuhan. Secara pribadi dimanapun kita berada, biar kita buat renungan secara pribadi di hadapan Tuhan. Mintalah Allah mengampuni dosa kita, segala pelanggaran kita, biar Tuhan menjamah. Sebab kata firman Tuhan, bila kita mengaku dengan lidah bahwa Yesuslah Tuhan, bila kita mengaku dosa kita ini, Dia yang setia, Dia yang maha adil akan mengampuni segala pelanggaran kita. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Puji nama-Mu Yesus. Terima kasih Bapa. Terpujilah nama-Mu. Terpujilah nama-Mu Yesus. Terima kasih. Terima kasih Bapa. Haleluya. Jemaat Tuhan saya kasih, kata firman Tuhan pada malam sebelum Yesus ditangkap, Dia mengadakan perjamuan dengan semua murid-muridnya. Dia mengambil roti dan memecah-mecahkan serta mengucap syukur dan berkata, roti ini melambangkan tubuhku yang akan terpecah belah, yang akan terluka bagi kamu. Sekali bila makan roti ini, ingatlah segala penderitaan dan pengorbananku. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Terima kasih karena Tuhan melalui pengorbanan-Mu kami memperoleh berkat yang luar biasa. Kami memperoleh pengampunan. Karena Tuhan bila-bila Yesus kami memperoleh penyembuhan yang luar biasa. Terpuji nama-Mu Yesus. Saya berdoa agar Tuhan menjamah, memberkati seluruh umat Tuhan. Terima kasih Tuhan. Dengan ucapan syukur, mari kita makan roti ini bersama. Terima kasih Tuhan. Puji nama-Mu Yesus. Glory God. Glory God. Terpujilah nama-Mu. Dia juga mengambil cawan berisi air anggur dan mengucap syukur dan berkata, air ini melambangkan perjanjian baru yang telah dimeteraikan oleh darahku. Setiap kali bila minum air ini, ingatlah ke segala penderitaan sampai kedatanganku. Haleluya. Terima kasih, darah inilah yang telah menghapus seluruh dosa manusia. Dengan ucapan syukur pada pagi hari ini, kita minum air ini bersama. Terima kasih Tuhan.
Haleluya. Puji namamu Yesus. Puji namamu Yesus. Terima kasih. Bapa, kami bersyukur buat pagi ini karena kami sudah ada kesempatan untuk merenungkan segala kebaikan Tuhan. Melalui penjaman kudus ini kami dapat memperingati akan pengorbanan Yesus bagi kami. Mari Tuhan Kau berkati firman-Mu yang akan disampaikan sebentar ini. Biarlah firman-Mu yang akan dikongsikan menjadi berkat yang besar bagi setiap jemaat yang mendengar, ya Bapa. Terima kasih. Semua ini kami telah berdoa dalam nama Yesus Kristus. Amin. Amin. Puji Tuhan. Haleluya. Allah itu luar biasa. Amin. Puji Tuhan. Saya percaya sempena Paskah ataupun Easter ini kita mau memperingati akan kebangkitan Yesus yang luar biasa. Dan saya mau membawa kepada kita pada firman Tuhan di pagi hari ini daripada 1 Korintus pasal yang ke-15. Saudara, kebangkitan Yesus satu perkara yang sangat penting untuk seluruh umat Kristian, karena bagi kita ini adalah satu kejaminan yang memberi satu harapan kepada kita bahawa Yesus tidak lagi mati, tetapi dia telah bangkit dan dia hidup untuk selama-lamanya. Amen. Haleluya. Itu adalah satu kabar yang baik untuk setiap orang percaya bahawa Tuhan kita tidak mati tapi dia hidup dan dia hidup untuk selama-lamanya. Kata dalam firman Tuhan, dalam perjanjian lama, dalam tabernakel ataupun kemah suci saudara, di situ ada 3 bahagian yang penting. Satu adalah ruangan pelataran, tempat yang umum dibawa orang-orang umum, orang Israel berkumpul untuk berikan korban. Saudara, yang bahagian kedua dikatakan adalah tempat kudus, di mana para imam-imam memberikan korban kepada Allah. Dan tempat yang terakhir adalah tempat yang maha kudus, di mana hanya imam besar yang akan masuk dalam tempat maha kudus ini untuk memberikan korban pengampunan dosa untuk seluruh bangsa Israel. Saudara, dalam tabernakel menceritakan bahawa Tuhan itu begitu setia memperhatikan umat Israel, bangsanya, dan setiap kali mereka perlu berikan korban persembahan, mereka harusnya melalui imam-imam tersebut. Tetapi dalam Alkitab berkata dalam Injil Matius, Markus, Lukas, Yohanes menceritakan bila Yesus mati atas kayu salib, kata firman Tuhan, tirai dalam bait Allah terbelah 2. Ia melambangkan satu perkara yang sangat penting untuk kita, bahawa waktu Yesus mati atas kayu salib, dia membuka ruangan untuk kita untuk mendekati Tuhan dengan lebih baik lagi. Dulunya ada satu tirai-tirai yang menghalangi ruangan demi ruangan. Tetapi hari ini, karena kematian Yesus, kita boleh mengampiri Kristus dengan lebih dekat. Sebab dia itu Tuhan yang sangat mengasihi. Kita boleh manggil dia dengan panggilan Abba, ya Bapa. Haleluya. Terima kasih kepada Tuhan. Kita perlu bersyukur kepada Tuhan karena anugerah Allah yang begitu besar, kita dapat menikmati berkat Tuhan. Kematian Tuhan beri kita satu harapan, keberanian untuk menghadapi hadirat Allah. Kematian Tuhan dan juga kebangkitan Yesus beri kita satu harapan untuk saya dan kamu supaya boleh mendekati dan menikmati dan boleh bergaul dengan Tuhan siang dan malam, sebab dia itu Tuhan yang setia, Tuhan yang luar biasa. Haleluya. Puji Tuhan. Saudara, saya mau membawa kepada saudara beberapa hal daripada petikan pasal 15 ini menceritakan apa kita mau lihatlah apa kuasa kebangkitan. Melalui kuasa kebangkitan ini, apa yang telah kita peroleh, apa yang telah Tuhan lakukan untuk kamu dan saya melalui kebangkitan tersebut. Mari kita perhatikan dalam pasal 15 ini, ayat yang ke-12 sampai 23. Saya tidak akan baca seluruh petikan. Saya hanya memberikan kamu satu teks supaya kita boleh rujuk bersama-sama. Saudara, kita mau perhatikan bahawa melalui kebangkitan Yesus, dia membuktikan bahawa dia adalah Allah yang kekal. Melalui kebangkitan Yesus, dia membuktikan dia adalah Allah yang setia. Melalui kebangkitan Yesus, dia membuktikan dia tidak mati, tapi dia hidup untuk selama-lamanya. Mari kita perhatikan 2 Petrus 1 ayat yang ke-11. Dikatakan seperti ini. Dengan demikian, kepada kamu akan dikaruniakan hak penuh untuk memasuki kerajaan kekal, yaitu kerajaan Allah, yaitu kerajaan Tuhan dan juru selamat kita, Yesus Kristus. Haleluya. Saudara, kata Petrus berkata bahawa kita diberikan karunia, dia berikan satu karunia yang hak yang penuh
untuk masuki kerajaan Allah yang kekal itu. Saudara, kerana Tuhan kita kekal, Dia memberi kita anugerah yang kekal kepada kita, memberi kita hidupan yang kekal kepada kita ini. Dan saya mau katakan, Yesus datang ke bumi pada hari itu adalah karena untuk menanggung dosa kita, supaya kita yang selama ini dalam perhambaan dosa, kita yang terikat, kita yang terbelenggu, kita yang tidak bebas selama ini, tetapi karena kematian Yesus, hidupan kita dibebaskan. Cuba kita lihat dalam Roma, dikatakan firman Tuhan, Roma 6 ayat yang ke-22 mengatakan seperti ini. Tetapi sekarang, setelah kamu dimerdekakan dari dosa, dan setelah kamu menjadi hamba Allah, kamu beroleh buah yang membawa kamu kepada pengudusan, dan sebagai kesudahannya ialah hidup yang kekal. Haleluya. Karena Yesus adalah Allah yang kekal, Dia berikan kita juga hidupan yang kekal, supaya kita boleh bersama dengan Tuhan selama-lamanya. Haleluya. Saudara, kita boleh menikmati berkat Tuhan sebab Dia setia. Sebab Dia adalah Allah yang kekal, Dia beri kita juga hidup yang kekal kepada kita. Dia redeem, Dia delivered us, Dia menebus kita, dan Dia melepaskan kita daripada ikatan dosa. Jadi kita perlu bersyukur kerana melalui kebangkitan Yesus ini kita ada satu kejaminan bahawa Tuhan itu bukannya Tuhan yang mati, tapi Dia adalah Allah yang kekal. Saudara, kata lain dalam perkataan ini katakan dikaruniakan. Maksudnya saudara, kita diberikan satu pemberian yang sangat besar, iaitu untuk memiliki kerajaan Allah. Kita boleh menyembah Tuhan sebab Dia bukan hanya mati, tetapi hari ketiga Dia bangkit dan Dia membuktikan kepada seluruh dunia bahawa Yesus itu hidup. Kalau baca dalam 1 Korintus 15:20, di sini dia katakan seperti ini, ayat 20 mengatakan, tetapi yang benar ialah bahawa Kristus telah dibangkitkan dari antara orang mati sebagai yang sulung dari antara orang-orang yang telah meninggal. Saudara, ia membuktikan bahawa Yesus ini bukan terus mati, tapi Dia bangkit dan telah membuktikan di antara orang-orang yang pernah mati, Dia adalah orang yang pertama yang telah bangkit daripada kematian. Dan ayat 3 kalau kita baca, dikatakan seperti ini. Sebab yang penting telah kusampaikan kepadamu, iaitu apa yang telah kuterima dari sendiri, ialah bahawa Kristus telah mati kerana dosa-dosa kita sesuai dengan kitab suci. Bahawa Ia telah dikuburkan dan bahawa Ia telah dibangkitkan pada hari yang ketiga sesuai dengan kitab suci. Bahawa Ia telah menampakkan diri kepada Kefas atau Petrus dan kemudian kepada ke-12 muridnya. Sesudah itu Ia menampakkan diri kepada lebih dari 500 saudara sekaligus. Kebanyakan mereka masih lagi yang hidup. Saudara, Ia membuktikan di sini, saudara, bahawa Yesus itu masih hidup. Dia masih hidup. Tidak kira apa ideologi saudara punya pandangan, saudara punya pikiran, sama katakan, Jesus is alive. Dia masih hidup sampai hari ini, dan Dia hidup karena kamu yang perlukan kehidupan yang kekal itu. Haleluya. Saudara, saya mau mendorong kita supaya kita terus berpegang kepada iman ini, supaya kehidupan kekal ini adalah untuk kita sebagai satu pemberian yang terbesar yang Allah beri kepada kamu dan saya hari ini. Hak setiap manusia ada hak masing-masing. Dan baru-baru ini kita perhatikan dalam negara Malaysia, kita perhatikan bahawa kerajaan negara kita ini membuat satu langkah untuk menolong kerana kita lockdown, pendapatannya mulai kekurangan masyarakat Malaysia. Jadi negara mulai ambil tindakan untuk menolong setiap masyarakat Malaysia dengan bantuan kewangan. Dan dia dikatakan dalam konteks seperti ini, dalam orang yang memiliki pendapatan M40 ataupun B40. Ini adalah dua jenis pendapatan yang saya ambil sebagai contoh pada pagi hari ini. Dan kata dalam Perdana Menteri kami, dibilang setiap orang yang memiliki pendapatan ini, mereka boleh memiliki hak untuk memperoleh wang yang telah dikhususkan bagi mereka oleh kerajaan Malaysia. Dan data kita ini ada kepada kerajaan Malaysia. Mereka memiliki semua data. Kalau kita yang belum pernah daftar, kalau kita daftar, mereka memiliki data. Kalau kita yang sudah pernah daftar, saudara, mereka memiliki data dalam kerajaan. Kerajaan Malaysia menjanjikan dia akan memberi sebab
Itu adalah hak seluruh masyarakat Malaysia. Satu. Kedua, kerajaan Malaysia menjanjikan dia tidak akan gagal menunaikan janji tersebut. Nah, saudara, seperti data ada dalam senarai dalam negara Malaysia, sama seperti itu, di surga pun kita ada data. Yang saya maksudkan adalah The Book of Life, kitab kehidupan. Cuba kita perhatikan kitab Wahyu, pasal yang ke-20, ayat 15. Ini kata firman Tuhan. Dan setiap orang yang tidak ditemukan namanya tertulis dalam kitab kehidupan, ia dilemparkan ke dalam lautan api. Saudara, sini kata firman Tuhan dengan jelas sekali. Setiap orang yang percaya, setiap orang yang tidak percaya, The Book of Life ini adalah buku kitab kehidupan yang mengandungi setiap nama-nama orang yang akan masuki dalam kerajaan yang berkekalan itu. Tapi kalau nama kita tidak ada dalam kandungan buku ini, saudara, kata sini Alkitab, kita akan dilemparkan ke dalam lautan api. Jadi pertahankan iman kita. Dia Allah yang kekal, dia pencipta langit bumi, dia datang ke bumi, dia mencari saudara, dia menanggung dosa kamu, dia mati untuk kamu, dia tinggal dalam kubur tidak lagi, tapi dia bangkit untuk saudara dan saya. Haleluya. Dia adalah alive, dia hidup dan dia berkekalan. Sebab itu saudara, kita perlu mempelajari firman Tuhan supaya kita memegang seluruh prinsip-prinsip firman Tuhan. Tinggal dalam Tuhan, berjalan dengan Tuhan, bergaul dengan Tuhan, supaya nama kita tetap akan tercatat dalam kitab kehidupan. Amen. Saudara, ada seorang namanya seperti ini dikatakan dalam buku yang bernama Live Long Enough to Live Forever. Seorang penulis bernama Ray Kurzweil. Ini adalah penulis buku ini, Live Long Enough to Live Forever, ataupun hidup cukup lama untuk hidup selamanya. Saudara, dia punya pandangan adalah seperti ini. Dia mulai, inti buku itu mulai menceritakan tentang pentingnya kesihatan, pentingnya pengetahuan, pentingnya teknologi. Ini adalah kandungan yang umum dalam buku ini. Dia mulai menekankan dalam seluruh orang membaca ini bahwa untuk memperoleh hidup yang lebih berpanjangan atau berkekalan, dia berkata, saudara perlu ada pengetahuan, saudara perlu ada teknologi, saudara perlu ada tubuh yang sehat. Makanya dia mulai menjaga dia punya diet, dia mulai mengambil supplementary, ubat-ubatan ataupun vitamins supaya boleh menolong dia supaya tetap sehat. Dan dalam kalimat yang penting dia katakan dalam petikan ini adalah dia kata, does God exist? Apakah Allah itu wujud? Nah, ini adalah satu persoalan yang perlu kita pertimbangkan. Dia bilang untuk memperoleh hidup yang berkekalan ini, saudara, kita perlu ada pengetahuan, teknologi dan juga kesihatan. Dan dia juga mulai mengungkitkan bahawa apakah Tuhan wujud. Dan dia juga sambung lagi, dia kata not yet, belum lagi. Nah, Allah itu wujud. Tuhan itu masih ada. Saudara perlukan Tuhan, saya perlukan Tuhan. Bumi tidak terbentuk dengan begitu saja. Ada seseorang yang telah menciptakan bumi, yaitu Allah, pencipta alam semesta. Makanya dia adalah Tuhan yang luar biasa. Dia adalah Tuhan yang berkekalan. Dia hidup untuk selama-lamanya. Saudara, kebangkitan Yesus membuktikan bahawa dia adalah kekal. Karena apa? Karena segala hal dalam dunia ini adalah untuk sementara saja. Malahan bunga-bunga ataupun tumbuh-tumbuhan, binatang, semua yang ada dalam muka bumi ini adalah untuk sementara saja. Satu hari dia akan layu, dia akan mati dan terus, saudara. Jadi dalam bentuk lain, manusia pun sama. Kita pun tidak akan berkekalan. Sebab hidupan kita di muka bumi ini mungkin ada yang 80, ada yang 90 tahun, ada yang 60 tahun, ada yang 50 tahun, ada yang 40, 30, malahan masih baby juga masih boleh meninggal. Jadi ukuran untuk membuktikan seseorang boleh hidup berkekalan itu bukan di bumi. Karena di bumi kita hanya sementara saja. Karena hidupan kekal hanya dimiliki melalui Yesus Kristus saja. Amin. Haleluya. Saudara, sebab saya mau mendorong kita pada pagi hari ini supaya kita pegang kepada segala firman Tuhan. Sebab itu lebih baik percaya kepada Yesus daripada percaya kepada ilmu pengetahuan.
teknologi, kesihatan. Walaupun tiga-tiga ini penting untuk kehidupan seharian kita dalam muka bumi ini, tetapi ini bukan yang membawa kita kepada kehidupan yang berkekalan. Hanya Yesuslah yang menolong saudara dan saya untuk memperoleh hidup yang berkekalan. Haleluya. Cuba kita lihat 1 Timotius 6:16. Dia katakan seperti ini. Dialah satu-satunya yang tidak takluk kepada maut. Haleluya. Saudara, Yesus adalah satu-satunya orang yang tidak tunduk kepada maut. Tetapi maut mengejar setiap manusia. Sekarang dengan COVID-19, maut mengejar banyak puluh ribu setelah meninggal. Maut mengejar, tetapi kepada Yesus tidak tunduk kepada kuasa maut. Malahan Yesus mengalahkan kuasa maut. Haleluya. Puji Tuhan, melalui kebangkitan Yesus, dia memberi satu kejaminan bahawa dia adalah Allah yang berkekalan. Dan selain memberikan kejaminan itu, saudara, melalui kebangkitan juga, saudara, Yesus memberi kita satu jalan yang baru. Coba kita lihat dalam Yohanes 10 ayat 9. Ini kata firman Tuhan, Akulah pintu. Barang siapa masuk melalui aku, ia akan selamat dan dia akan masuk dan keluar dan menemukan padang rumput. Puji Tuhan, saudara, ini satu jaminan kepada saya dan kamu bahawa dia adalah pintu. I am the door, kata Yesus. Saya adalah pintu untuk masuk. Sesiapa yang masuk melalui aku, dia akan selamat. Confident kita boleh miliki dalam Yesus. Sebab dia tidak pernah memberikan satu jaminan yang longgar. Dia beri jaminan yang 100% yang kita boleh yakini dia. This is the good news. Ini adalah kabar baik untuk kamu dan saya. Bahawa percaya kepada Yesus, bahawa dia adalah harapan. Dia adalah jalan kepada kita. Dia adalah jalan yang menuju ke arah yang Tuhan sedang memimpin kita. Kita pegang jaminan ini. Kita pegang firman ini. Kita diberikan hidup yang baru. Sebab dengan milikinya kata-kata ini, saudara, ke firman ini, saya terdorong karena saya boleh melihat bahawa hidupan saya terjamin dalam Kristus. Haleluya, puji Tuhan. Coba kita lihat Alkitab pun. Beberapa tokoh-tokoh Alkitab mencatatkan tentang siapa ini Yesus sebenarnya. Perhatikan dalam Kisah Para Rasul 4 ayat 12. Ini kata seorang tokoh Alkitab. Dan keselamatan tidak ada dalam sesiapa pun juga selain di dalam dia. Sebab di bawah kolong langit ini tidak ada nama lain yang diberikan kepada manusia yang olehnya kita dapat diselamatkan. Petrus mengatakan seperti ini tentang Yesus. Di bawah kolong langit ini tidak ada sesiapa nama diberikan untuk memperoleh keselamatan selain nama Yesus Kristus. Haleluya. Saudara, ini satu keyakinan yang saya boleh pegang. Kata Petrus di sini bahawa hanya Yesuslah yang memberikan keselamatan. Orang kedua, kita perhatikan Yohanes 1 ayat 29. Ini kata firman Tuhan. Pada keesokan harinya, Yohanes melihat Yesus datang kepadanya. Dan ia berkata, lihatlah anak domba Allah yang menghapus dosa dunia. Ini kata Yohanes Pembaptis bahawa, lihatlah, ini adalah anak domba Allah yang akan menghapus dosa dunia. Tadi kata Petrus, dia adalah keselamatan kita. Dan sekarang kata Yohanes Pembaptis, dia adalah anak domba Allah yang menghapus, yang mengampuni, yang membebaskan kita dari dosa. Dua orang ini saya beri satu contoh. Coba kita lihat apa kata Yesus tentang dirinya sendiri. Perhatikan dalam Yohanes 14:6. Ini kata firman Tuhan. Kata Yesus kepadanya, Akulah jalan dan kebenaran dan kehidupan. Tidak ada seorang pun yang datang kepada Bapa kalau tidak melalui aku. Saudara, tadi Petrus dengan Yohanes mulai mencatatkan tentang siapa itu Yesus sebenarnya. Tetapi sekarang Yesus mulai memberitahu kepada kita, dia adalah jalan, dia adalah kebenaran, dan dia adalah kehidupan. Bila kita mulai mengenali jalan itu, jalan ini akan membawa kita kepada kebenaran. Bila kita mulai mendalami kebenaran, mengerti kebenaran ini, ia akan membawa kita kepada hidup yang berkekalan. Haleluya. Saudara, Yesus ini bukan menunjukkan jalan. Dia juga bukan memimpin kita kepada jalan tersebut. Tetapi dia berkata, Akulah jalan. Yesus ini bukannya salah satu jalan. Banyak orang berkata, ada banyak jalan menuju ke arah ke surga. Saya memberitahu kepada kamu pada pagi hari ini. There's only one way. Satu jalan saja menuju ke surga, yaitu melalui Yesus Kristus.
Haleluya. Puji Tuhan, percayalah karena Tuhan yang telah mengalahkan kuasa maut. Di sini kata dalam firman Tuhan dalam 1 Korintus 15 ini mengatakan dalam ayat yang ke-55, saudara, kalau dibacakan seperti ini, saya baca untuk kamu ayat yang ke-55, dia katakan, hai maut, di manakah kemenanganmu? Hai maut, di manakah sengatmu? Saudara, Yesus mengalahkan kuasa maut. Tidak ada orang yang pernah membuktikan dia boleh mengalahkan kuasa maut. Tapi Yesus telah mengalahkan kuasa maut. Saudara, bila kita mulai menemu ajal kita ataupun kematian kita, sel-sel otak kita akan berhenti berfungsi. Pernafasan kita mulai berhenti dan semuanya akan berhenti, shutdown, dan kita akan meninggal. Saudara, ini adalah situasi dan ini adalah perkara yang umum setiap manusia akan alami. Tidak kira melalui aksiden ataupun kematian yang kerana sakit ataupun sebagainya, saudara, semua sistem ini akan shutdown dan seseorang itu akan meninggal. Dan ini adalah perkara yang biasa dan perkara yang kita sudah mengetahui, kita sudah memahami. Tetapi bila kita melihat dalam situasi dunia pada hari ini dengan COVID-19 ini, ia memberi kita ketakutan kepada bangsa-bangsa. Ramai orang mulai panik, takut kepada virus ini. Dan banyak orang yang mulai cuba menjauhkan diri karena memang nasihat WHO kepada semua orang masyarakat dunia, iaitu jauhkan diri dan juga jagalah hygiene kita masing-masing, kebersihan masing-masing supaya kamu dan saya tidak dijangkiti dengan virus ini. Dan saudara, virus ini akan terus berjalan sampai bila kita pun tidak tahu. Tapi saya mau katakan bahawa walaupun virus ini berterusan, Yesus adalah Tuhan yang berkekalan. Yesus adalah jalan kepada keselamatan. Yesus adalah jalan kepada hidup yang berkekalan. Amin. Saudara, walaupun virus ini berkekalan, saudara, saya mau katakan hanya satu jalan untuk menuju ke surga, yaitu melalui Yesus Kristus. Kalau kita baca dalam Injil Yohanes 11 ayat 25, dia katakan seperti ini. Akulah kebangkitan dan hidup. Siapa saja yang percaya kepadaku akan hidup walaupun dia sudah mati. Dan setiap orang yang hidup yang percaya kepadaku tidak akan mati selama-lamanya. Haleluya. Yesus berkata, akulah kebangkitan dan akulah kehidupan. Tadi di dalam Yohanes 14:6 mengatakan, akulah jalan, akulah kebenaran, dan akulah kehidupan. Saudara, bila dia memberikan kita satu new chapter kepada kita, itu karena kematian Yesus, karena kebangkitan Yesus, hari ini kita memiliki satu kehidupan yang kita boleh mulakan, beginning, kita boleh mula balik satu permulaan kehidupan kita ini. Karena selama ini kita dalam ikatan dosa, hari ini karena Yesus, kamu dan saya diampuni, kita dibebaskan, kita dibawa kepada keselamatan. Dan kita boleh menikmati berkat Tuhan yang luar biasa. Apa akan terjadi sekiranya Tuhan Yesus tidak bangkit? Apa yang akan berlaku kalau Yesus tidak bangkit? Coba kita perhatikan. Kalau kita baca firman Tuhan dalam Injil, dalam surat Korintus ini mengatakan bahawa ada perkara-perkara yang akan terjadi kalau Yesus tidak bangkit. Satu, saudara, sia-sia seluruh kepercayaan saudara, sia-sia iman saudara kepada Tuhan Yesus kalau dia tidak bangkit. Sia-sia juga pemberitaan Injil dari bumi ke tempat-tempat lain, seluruh dunia Injil tersebar dengan begitu hebat. Ia akan menjadi sia-sia. Sia-sia karena kita juga akan tetap tinggal dan hidup dalam dosa. Kita akan hidup dengan harapan yang kosong. Kita adalah manusia yang paling malang sekali, kata firman Tuhan. Kalau kita baca petikan dalam 1 Korintus 15 ini, kalau baca ayat 17, saya baca untuk kamu saudara, ayat 17 mengatakan, dan jika Kristus tidak dibangkitkan, maka sia-sialah kepercayaan kamu, dan kamu masih hidup dalam dosamu. Saya sambung ayat 19. Jikalau kamu hanya dalam hidup ini saja menaruh pengharapan kepada Kristus, maka kita adalah orang-orang yang paling malang dari segala manusia. Saudara, inilah yang akan terjadi kalau Yesus
tidak bangkit. Tetapi terbukti dia bangkit. Dia Tuhan yang luar biasa. Dia Allah yang dahsyat. Karena Tuhan telah menjanjikan dia telah bangkit daripada kematian. Dia bangkit daripada maut. Dia mengalahkan kuasa maut. Dia bangkit pada hari ketiga, membuktikan dia adalah Allah. Dia adalah El Shaddai. Dia adalah pencipta alam semesta bumi. Saudara, kita perlu lihat sebagai manusia, kita memerlukan pertolongan. Sebab tanpa Tuhan, tidak mungkin kita boleh mendekati hadirat Tuhan. Tanpa Tuhan, kita tidak boleh mendekati Tuhan. Kita perlukan pertolongan Tuhan. Why? Mengapa kita perlukan pertolongan Tuhan? Coba kita perhatikan. Saudara, kata Alkitab, semua orang telah berdosa. Roma 3:23 mengatakan, semua manusia telah berbuat dosa. Berarti tidak ada seorang pun yang ketinggalan. Setiap manusia telah berbuat dosa. Kedua, semua manusia telah bersalah. Kalau baca Roma 3:19 mengatakan, semua manusia telah bersalah. Tidak terkecuali, setiap orang telah membuat kesilapan. Yang ketiga, setiap manusia tinggal dalam hukuman. Semua manusia akan dihakimi, akan mengalami hukuman. Kalau baca Injil Yohanes ayat pasal 3:18, kalau kita baca dikatakan setiap orang akan alami hukuman. Ayat 18 dan juga ayat 36. Dan yang keempat dikatakan, semua manusia telah mati secara rohani dan terpisah daripada Tuhan. Efesus 2:5. Saudara, dan terakhir sekali, bukan sekadar ini, setiap manusia ataupun semua manusia tidak berdaya untuk menghapus dosa sendiri. Roma 3:20. Kita memerlukan Tuhan. Kita memerlukan Tuhan. Setiap manusia tidak berdaya untuk menghapuskan dosa sendiri. Saudara tidak boleh menghapuskan dosa kamu sendiri. Kita memerlukan Tuhan Yesus. Kita memerlukan Tuhan. Jadi pilihan ada dalam tangan kamu pada pagi hari ini. Saudara mau berpegang kepada prinsip firman Tuhan. Saudara mau pegang kepada jalan yang telah Yesus ajar kepada kita ini. Yang dikatakan bahawa dialah jalan, dialah kebenaran dan dialah kehidupan. Saudara, kalau ikut Yesus, segala dosa kita akan diampuni dan saudara diberikan hidup yang berkekalan. Haleluya, puji Tuhan. Saudara, ini adalah berkat-berkat Tuhan yang kita peroleh bila kita menikmati melalui kebangkitan Yesus. Inilah anugerah yang kita terima pada hari ini. Dan selain kita memperoleh, kita satu kejaminan bahawa dia adalah Allah yang kekal dan dia memberikan jalan kepada kita, saudara. Yang ketiga, saudara, melalui kebangkitan Yesus, dia memberi satu kejaminan juga, kata lain, dia akan datang kali kedua. Is coming soon. Dia akan datang kali kedua. Melalui kebangkitan ini, dia tidak akan tinggal terus di surga. Sebab kata Yesus, dia akan kembali ke bumi lagi. Kita perhatikan dalam kitab Wahyu pasal 22 ayat 7, dikatakan seperti ini. Sesungguhnya aku datang segera. Berbahagialah orang yang menuruti perkataan-perkataan nubuatan kitab ini. Haleluya, saudara. Ini kata Tuhan kepada kita pada hari ini, supaya kita terus memegangi segala firman Tuhan. Kita menuruti ajaran firman Tuhan. Kita hidup mengikut prinsip-prinsip yang telah Tuhan ajar kepada kita ini. Tetapi kata Yesus di sini adalah dia akan datang segera. Bila, bagaimana? Alkitab tidak menceritakan. Tapi tanda-tanda sudah pun kita melihat. Dan Yesus berkata, sebelum kedatanganku kali kedua ini, tanda-tanda ini akan berlaku. Saudara, kalau kita baca dalam Injil Matius 24, kalau kita baca kitab Wahyu, kalau kita baca Daniel 10, saudara, kita kita dapat gambaran bagaimana Tuhan akan datang. Apa-apa hal akan terjadi. Tanda-tanda dalam dunia pada hari ini. Jadi bersiap sedia. Bila-bila pun Tuhan akan datang. Bersiap sedia untuk menyambut Tuhan datang. Sebab dia telah datang, dia telah mati, dia telah bangkit, dan dia bukan sebarangan orang. Dia bukan orang yang biasa-biasa. Dia orang yang luar biasa sebab tidak pernah orang yang mati pernah bangkit sendiri. Tidak pernah orang yang bangkit dia menampakkan diri kepada orang ramai. Tidak pernah ada seperti ini dalam sejarah dunia hari ini. Tidak pernah ada. Tapi Yesus telah membuktikan bahawa dia hidup untuk selama-lamanya.
Kalau kita baca dalam Roma pasal yang kelima, ini kata firman Tuhan. Roma pasal yang kelima, ayat 6 hingga 8 saya bacakan. Karena waktu kita masih lemah, Kristus telah mati untuk kita, orang-orang durhaka, pada waktu yang ditentukan oleh Allah. Sebab tidak mudah seorang mati untuk orang-orang yang benar, tetapi mungkin orang yang baik ada yang berani mati. Akan tetapi Allah menunjukkan kasih-Nya kepada kita, oleh kerana Kristus telah mati untuk kita ketika kita masih berdosa. Ini adalah keunikan firman Tuhan. Dan Allah kita ini, dia luar biasa. Dia mati untuk kita yang orang yang jahat, orang yang durhaka, kata firman Tuhan. Kita adalah orang yang paling malang. Tetapi Tuhan datang untuk menyambut kita. Dia datang untuk menyelamatkan kita. Dia turun ke muka bumi ini, mengambil rupa sebagai seorang hamba. Dia datang untuk menebus kita kembali. Sebab Tuhan mau kita bersama dengan dia untuk selama-lamanya. Haleluya, saudara, percayalah, dalam Roma mengatakan bahawa kita yang selama ini jauh daripada Tuhan, tapi Yesus mengambil tempat kita. Kita yang harusnya menanggung salib ini, tapi dia mengambil tempat kita. Kita yang harus dihukum, tapi dia mengambil hukuman kita. Kita yang harus dipukul, dia mengambil pukulan kita. Tuhan itu sangat baik. Yesus luar biasa. Kita menyembah Tuhan yang sangat indah, sangat mengasihi umatnya. Karena begitu besar kasih Allah kepada dunia, sehingga dia mengirim anaknya yang tunggal kepada kita. Barang siapa yang percaya kepada anak ini, dia akan selamat. Kata firman Tuhan adalah Yohanes 3:16. Saudara percayalah pada firman Tuhan ini, bahwa Tuhan hidup, dan dia akan datang kali kedua untuk menyambut kita kembali. Kalau kita kembali ke dalam kitab Wahyu tadi, pasal 1 ayat 8 mengatakan seperti ini. Aku adalah Alfa dan Omega, firman Tuhan Allah yang ada dan yang sudah ada dan yang akan datang, yang maha berkuasa. Dia yang sudah ada, dia yang ada, dan dia akan datang di hari kemudian. Itu hari-hari ini dia akan datang kembali. Sebab dia adalah the eternal God, Allah yang berkekalan, Tuhan yang kekal itu selama-lamanya. Dia sudah pun mau siap datang. Apakah kita siap menyambut dia hari ini? Apakah umat Tuhan hari ini? Apakah kita siap untuk menyambut Yesus Kristus pada hari ini? Inilah persoalan kita pada hari ini. Apakah iman kita hari ini siap? Apakah sebagai umat Tuhan kita siap untuk menyambut Tuhan Yesus? Dalam situasi dunia dengan COVID-19, kita bila mendengar kabar virus ini, saudara, kamu akan melihat dalam media sosial Kristian, mulai mereka meletakkan gambar atau video ataupun firman-firman Tuhan yang berkaitan tentang Yesus akan datang kembali. Ataupun ini adalah akhir zaman. Kita akan melihat kata-kata ini mulai terus datang dan terus datang dalam setiap media sosial Kristian. Tahun 2004 bila tsunami kena kepada Aceh dan negara-negara lain, perkara yang sama juga diulang dalam media sosial Kristian. Mulai dipamerkan tentang Tuhan sudah mau datang, ini akhir zaman dan etc. Kenapa kita perlu tunggu malapetaka baru menunggu Tuhan? Kenapa kita menunggu malapetaka berlaku baru lepas itu kita mau membuat persiapan diri? Saudara, kita perlu membuat persiapan diri setiap hari, setiap saat. Hati kita siap untuk menyambut Tuhan. Amin. Tidak kira kamu di mana berada pada pagi hari ini. Tidak kira di mana kamu akan berada lepas hari ini pun, saudara. Di tempat kerja lepas ini mungkin sudah lockdown, sudah pun dibubarkan. Kita boleh kembali tempat kerja masing-masing mungkin di waktu yang akan datang nanti kita. Saudara, ingatlah, Tuhan akan datang bila-bila pun. Tapi kita perlu membuat persiapan. Sebab itulah, bila kita melihat dalam firman Tuhan ini, saudara, dalam petikan dalam sini kata Paulus kepada kita dalam surat Korintus mengatakan bahawa dia mulai menolong kita supaya kita memahami tentang kebangkitan Yesus. Dia mulai mendorong kita supaya kita jangan hilang harapan kita, sebab dia telah bangkit, dia hidup dan dia akan datang kali kedua. Saudara, kata-kata firman ini sudah pun dalam Alkitab sudah pun tertulis, sudah pun tercatat pelbagai kali. Malahan Yesus sendiri berkata, aku akan datang kembali. Tanda-tanda ini akan berlaku dalam dunia pada hari ini. Persiapkan diri.
Mengapa menunggu malapetaka terjadi? Jadi hari ini buatlah persiapan secara pribadi. Saya percaya di waktu kita dalam keadaan yang lockdown ini, kita mungkin ada waktu yang sangat indah untuk mencari Tuhan, buat renungan firman Tuhan, supaya kita memperbaiki depan kita ini. Dan saya mau sambung kepada firman Tuhan terus dalam Yohanes 14. Ini kata Yesus kepada semua antara kita hari ini. Yohanes 14. Saya baca ayat 1. Janganlah gelisah hatimu, percayalah kepada Allah, percayalah juga kepadaku. Di rumah Bapa-Ku banyak tempat tinggal. Jika tidak demikian, tentu aku mengatakannya kepadamu. Sebab aku pergi ke situ untuk menyediakan tempat bagimu. Dan apabila aku telah pergi ke situ dan telah menyediakan tempat bagimu, aku akan datang kembali dan membawa kamu ke tempatku, supaya di tempat di mana aku berada, kamu pun berada. Haleluya. Ini satu firman yang boleh beri kita satu kepuasan bahawa Tuhan itu telah menjanjikan. Allah yang menjanjikan itu adalah Allah yang setia. Haleluya. Saudara, dia akan bekerja dengan luar biasa. Dia akan menjamai depan kita supaya depan kita dipenuhi, diurapi oleh firman Tuhan. Dalam keadaan situasi ini, kita perlu juga proaktif untuk mencari Tuhan. Karena kita tinggal di rumah masing-masing, saudara, kita perlu juga proaktif. Karena kita perlu memperbaiki hidupan rohani kita ini. Dan saya boleh pakai satu perkataan refresh, menyegarkan kita punya manusia rohani. Mungkin selama ini kita sibuk dengan pekerjaan, kita sibuk mencari uang, kita sibuk dengan hal-hal lain sampai tidak ada waktu dengan keluarga. Tidak ada waktu untuk membaca firman Tuhan. Tidak ada waktu untuk beribadah. Tidak ada waktu untuk menikmati dengan keluarga kita masing-masing. Tapi hari ini perhatikan, hampir seluruh dunia di lockdown. Semua orang tinggal di rumah masing-masing. Adanya waktu dengan keluarga, adanya waktu dengan Tuhan, adanya waktu untuk berdoa. Semua kesibukan telah pun di pause ataupun diberhentikan untuk sementara waktu. Semua kesibukan. Ya, saya percaya ada yang kerja daripada rumah, saya percaya. Tapi ada yang tidak boleh keluar karena pekerjaan kita harusnya ke tempat lokasi tersebut. Jadi gara-gara itu kita harusnya tinggal terus di rumah. Tapi ini adalah waktu di mana kita perlu refresh ataupun reboot hidupan kita ini. Dalam handphone kita ini, kita ada kadang-kadang kita perlu buat restart ataupun reboot supaya dia punya aplikasi ataupun handphone ini boleh berjalan dengan lancar. Jadi sama seperti itu, manusia rohani kita perlu di-refresh, perlu disegarkan dengan situasi, dengan berdoa, dengan baca firman Tuhan supaya kita punya manusia rohani dapat diperkuatkan. Jadi percayalah bahawa hidupan kita ini bukan sudah sampai kepada penghujung hidup kita ini. Ingatlah, Tuhan akan datang kali kedua. Bila saya tidak tahu, tapi semua katakan sangat dekat. Sangat dekat. Dia akan datang. Tetapi kita harus membuat persiapan diri supaya kita siap menyambut Yesus Kristus. Haleluya. 3 perkara saya tinggal pada kamu pada pagi hari ini, saudara. Dia kerana kebangkitan Yesus, dia menyatakan dia adalah Allah yang kekal. Karena kebangkitan Yesus, dia memberikan kita satu jalan yang kita boleh ikut. Dan melalui kebangkitan Yesus, dia akan datang kali kedua untuk mengambil kita pulang ke surga. Haleluya. Siapkah kita pada pagi hari untuk menyambut Tuhan kali kedua ini? Amin. Mari kita bangkit diri. Kita siapkan diri kita berdoa. Cara pribadi di mana kamu sedang ada dalam rumah masing-masing. Mari kita minta Tuhan melawati depan kita hari ini. Biar Tuhan menjamai depan kita pada pagi hari ini. Biar Roh Allah memberkati kita pada pagi hari ini. Terpujilah namamu Yesus. Terima kasih Bapa. Terpujilah namamu Roh Kudus. Rabas Sandaraba Sikirian Daraba. Kurama Sikirian Daraba Sirian Daraba Rabarian Daraba. Terpujilah namamu Yesus. Terpujilah namamu Yesus. Bapa, terima kasih untuk firman yang telah kami dengar sebentar tadi. Bapa, saya mau mendorong supaya kami terus digalakkan oleh Roh Kudus supaya kami akan tetap dekat dengan Tuhan. Biarlah kami mengambil waktu lockdown ini untuk memperbaiki manusia rohani kami, Tuhan.
untuk lebih dekat dengan Engkau, untuk lebih merenungkan firman Tuhan. Haleluya. Bila kami buat persiapan diri untuk menyambut kedatangan Tuhan, terpujilah nama Yesus. Terpujilah nama Yesus. Terima kasih Tuhan. Sekiranya kamu yang sedang mendengar khotbah di pagi hari ini adalah pertama kali kamu dengar khotbah, kamu bukan seorang Kristen, tapi kamu mau diselamatkan di pagi hari ini. Kalau kamu percaya Yesus adalah jalan kehidupan dan kebenaran, saya mau doa untuk saudara pada pagi hari ini. Kalau kamu siap untuk terima Yesus, sebab kamu tidak boleh menyelamatkan diri kamu sendiri. Saudara perlukan Yesus Kristus. Saudara perlukan bantuan Tuhan untuk menolong saudara. Saya mau doa untuk kamu di pagi hari ini. Dan ikutlah doa saya ini. Kalau kamu mau terima Yesus sebagai juru selamat saudara, ikut doa saya ini. Tuhan Yesus, saya mengaku semua dosa saya. Saya berdoa agar Tuhan mengampuni setiap dosa dan pelanggaran saya. Saya mengakui bahwa Yesus adalah Tuhan yang telah mati, yang telah bangkit untuk saya. Saya berserahkan diri kepada Tuhan dan saya mau terima Yesus sebagai Tuhan dan juru selamat saya. Terima kasih, dalam nama Yesus saya berdoa. Amin. Haleluya. Terima kasih saudara. Tuhan memberkati kamu di mana kamu telah berada. Kamu telah menaikkan doa ini. Berkat Allah akan menjamah hidup saudara. Terima kasih Tuhan. Bapa, saya serahkan seluruh jemaat yang sedang mendengar khotbah ini, supaya Tuhan dimanapun mereka berada, bila kasih karunia Allah menjamah sempurna Easter ini, Paskah ini, kami boleh terus merenungkan kebaikan Tuhan. Kami boleh menikmati berkat Allah. Saya berdoa Tuhan akan menjamah seluruh jemaat Tuhan yang mendengar khotbah ini, agar Roh Kuduslah yang akan mengurapi mereka ini. Terpujilah nama Yesus. Saya mengistiarkan, saya mendeklarasi, saya melepaskan segala berkat Tuhan dalam hidupan jemaat Tuhan. Segala urapan, segala anugerah Allah akan menjamah setiap individu. Tidak ada seorang pun yang terkecuali. Setiap jemaat Tuhan akan diberkati. Terima kasih Tuhan Yesus. Kami bersyukur buat pagi hari ini. Kami serahkan segala pujian dan semua kami telah berdoa di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Amin. Puji Tuhan. Puji Tuhan saudara-saudari, sebelum kita akhiri, saya mau sampaikan satu pengumuman saja tentang memberikan persembahan kita kepada Tuhan dalam persepuluhan ataupun pemberian misi kita ini. Saudara, lihatkan slide yang telah kamu dipaparkan sebentar ini, supaya saudara boleh mengambil account number ataupun segala informasi daripada sini, supaya saudara boleh mensalurkan persembahan saudara kepada Tuhan, kepada akaun gereja kita ini. Yang pertama. Yang kedua, saudara juga kalau mahukan memberikan persembahan kepada Tuhan, saudara boleh menyimpan dalam sampul surat di rumah masing-masing wang yang telah dikhususkan untuk Tuhan supaya dipakai untuk kerajaan Tuhan. Jadi wang ini kamu simpan sampai kita kembali ke gereja dan letakkan dalam beg persembahan di gereja. Tuhan memberkati dan shalom.